Nai ciangin a mate. Kikup theih bangbang simkhawm ni na, ken patna maw, thungetna nei ning. Nungta vanglian Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Kote damna hong pia in ah hih lai munah Topa nangmah hoihnate hangin ah na kammalte pulak thei kik ding ka hih manun ah kote nangmah na ompih ngiat ta in. Hih kammalte tungtawn in ah Topa nangmah hopihna ka zakna uh le nangmah deih bangin ah nungta in ah, aw, nangmah zia le tongte ka tel semsemna uh Topa nangmah nong suaksak ngiat ta in ci-in ah nangmah khut sungah hunte ap in Jesu min tawh thu kong ngen hi. Amen. Hi na, tuni pen i theihsa mah bangin ah mate, siate pahtawi ni zong hi na, mipi tungah mate lungdam mahmah hi ci-in ah masa in gen nuam ing. Hihte khempeuh pen Pasian Jesu hang mate, Pasian hang ahih manin ah minthanna khempeuh amah a hi. Tua ahih manin ah Pasian na itna uh tawh, Pasian tungah mate itna na lakkhiatnate uh hangin ah zong lungdam mahmah hi ung ci-in ah gen nuam ing. Tua hi na, tuni ka tel Lai Siangtho ahih leh Thessalonica masa a lian 5, neu 12 pan 21 maw. Hi na, tua simkhawm limlim ni mate. Thessalonica masa lian 5, neu 12 pan 22 maw. Hi na, i muh leh simkhawm ni leh. Sanggamte aw, Topa in note lam hong lak ding le hong makaih dingin a seh. Note lakah na hong sem mite a kilawm a kituakin zahtak bawl un. Amau nasepna hangin amaute nakpitakin it bawlin zahtak un. Note khat le khat kilemtakin na om un. Sanggamte aw, a thadah mite hilh unla, a meidawite hanthawnin, a zawngkhal mite huh unla, hih bang mite ngon bawl kei un. Gitlohna lamsang kuamah kithuk loin, note khat le khat tung le mi khempeuh tungah a pha kibawl ding ngaihsutpi-in na nei un. Lungdam tawntungin thu ngen nilo unla, bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrist Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uhah hih bang zia-in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. Kha Siangtho nasepna dongtangsak kei unla, thuhilhnate simmawh bawl kei un. Thu khempeuh entel pha unla, a hoihte kemin a sia lamsang peuhmah pel un. Tua ciang maw. Hi na, hih Pasian kammal pen tu zingsangin zong Sia Mungpi in zong mate, khatvei khawng sim khin in ah, hih Lai Siangtho i sim ciangin ah, makaite tungah ahi zongin ah mate, ei tapidawte i nuntakna sungah i zuih ding tampi om maw. Hi na, siate na gen theih zel mah bangin ah, Lai Siangtho i sim ciangin ah mate, ei a dingin ah bang hopihna, Pasian in ah bang hopih a, eite in ah bangteng zui ding, bangteng kipuahpha ding ci a kipan mate, eite a dingin ah a manpha vive ahih manin ah, tuni in ah hih Pasian kammal tungtawnin ah zong eite in ah lungngai khawm in ah kipuahphat ding kisapnate ah kipuahpha in ah mate, zuih ding kisapnate ah zui ngiat ding hi hang cih zong kiphawksak nuam hi hang. Hih Thessalonica khua i et ciangin ah kua in ah hih pawlpi pen kua in phutsa hi ham cih leh Paul in a phutsa hi in ah, tua laitakin ah amau pen kua ukna nuai-ah om hiam cih leh Rom kumpite ukna nuai-ah a om laitak hi in ah, Paul in ah mate, lungdamna thu gen in ah a gen ciangin ah mite piangthak, hong pianthak ciangin ah, a deih om mah bangin ah mate, a deih lo zong na om e maw. Kuate hiam cih leh Jew mi pawlkhatte in ah Paul in ah lungdamna thu a hilh pen a theih uh ciangin ah, amaute in ah um lo bek hi lo in ah mate, haza ci, hazatna lungsim nei ahih manin ah, tua lai munah mate Paul in ah tua lai munah ama phutsa pawlpi hi mah leh zong amah pen tua lai munah om thei nawn lo ahih manin ah, tua lai mun panin ah mundangah a paikhiat kul ta cih dan dinmun hong tung ahih manin ah, amah pen mundangah paikhia in ah, ahi zongin ah tua a nusiat mate hih Thessalonica khua a om mite kiangah aman a mite ci ding hiam mate, amah i a kha tate, a kha mite, aman laikhak zel in ah a hopihna ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih pen Pasian thu um mite adingin ah mate, Paul in ah a gelh Lai Siangtho hi in ah, hih lai mun ah amaute in ah mate, khatvei ciangin ah ei Tapidawte mahmah zong Jesu i up khit ciangin ah gamtat khawng mate, i kampau dante khawng pen a hoih zuazua hi pah khin lo e maw. Tua ahih manin ah nisim in ah i kipuah phat ding kisam e maw. Hi in ah tuni i hoih hang zing ciang hoih ding maw, hoih lo ding maw, kithei lo e. Tua ahih manin ah amau nuntakna sungah zong, hih Tapidawte nuntakna sungah zong mate, khatvei ciangin ah Jesu nungzui napi in ah, Jesu um napi in ah thanem thei, meidawi thei ci a kipan mate. Hi in ah a kha nuntakna sung uah ci ding hiam, Pasian upna sungah a picing lo mi tampi takte zong om ahih manin ah, tuate in ah Pasian kiang panin ah mate lametna nei in ah tha a lak kik theih nangin ah Paul in ah a laikhakna hi in ah thupi mahmah hi. Hih lai mun ah mate, 5-na mate, 5-na 1 panin ah 11 i sim ciangin ah a thulu mahmah zong bang kimu hiam cih leh, keima kong tel ahih leh 12 pan 21, 22 hi in ah, ahi zongin ah a tunglam en pak hi leng mate, 1 panin ah 11-na bang na gen hiam cih leh, Topa hong pai ding kiging un ci a maw. Kiging ngiat ding, ei Tapidawte pen kiging ngiat ding. Amen. Hi in ah nunga zong thuthang khat om e maw, rapture hong pai ding hi ci kei e maw. Hi in ah a hun a cin ciang a lah kipai lo e ciang a mate, ciahmuih dan a suak kik leuleu cih dan hi in ah. Taktak cih leh ei Pasian thu um mite pen mate, tua ciahmuih a bawlte lakah i kihel loh ding pen thupi mahmah e maw. Hi in ah i um kei zong a pen, en, hun khat teitei ciang a pen i Topa pen hong pai kik ding, Jesu pen hong pai kik ding ci lametna neite ahih manin ah, hong pai ding hun pen en zong thei lo mate. A zenzen a hong pai bang hi leh, hong pai takpi bang hi leh, tua ciahmuih a bawlte bang pen mate, a vantung ah a tung man lo ding pawl maw. Tua hi in ah hih vantung gam tawh kisai ah zong pen, rapture tawh kisai ah zong pen mate, ciahmuih ah i nei het loh ding. Ei Tapidawte mahmah in zong nisim in ah i nuntakna sungah i kigin den ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Amen. Paul in ah zong hih Thessalonica khua a om Pasian thu um mite pen kiging un ci in ah mate, a vaikhakna 1 panin ah 11 ciang kimu thei in ah. Tua khit ciangin ah 12 pan 21, tua den a 22 i simna sungah mate, Paul in ah bangci dan in ah kiging ding, amau nuntakna sungah mate, bang dan in ah kalsuan ding, bang dan in ah nungta ding ci a kipan a hilhna pen kimu thei hi. Hih lai mun ah 12-na bang hi leh mate, no hong makaih, makaite, siate, nam khat pan hi leh siate, ei pawlpi bang hi leh nupi makaite ahi zongin ah, upa makaite ahi zongin ah mate, siate khit ciangin ah, tua dan a makai tampi tak om e maw, ei sungah zong khangno makai ci a kipan, tua makaite thu pen eite in ah i man ding Topa deihna hi. Amen. Hi in ah khatvei ciangin ah ei Zomi sung diakdiak a bang pen makaite pen tuhun ciang thudik lua in ah mate, lawmta bang a hong kikholh pen en, zahtakna khong khatvei ciang kikiam thei e maw. Hi in ah Pasian thu tawh et uh ciang a, a picing mahmah ten bel lawmta dan a hong kikholhpih thei e maw. En tua pen a picing nai lo ten bel thei lo in ah mate, zahtak ding mel thei lo ci a kipan mate, omdan khawldan siam lo thei e maw. Tua ahih manin ah nunga sia Andrew Nun in a gen mah bangin ah, ei Tapidawte ahi zongin ah, ei Zomite pen hilh ding a kisapna munte ah mate, kihilh ngiat ding hi hang. Amen. Hih bangin ah Pasian kammal kigen ciangin ah zong mate, aw kei a ding ahi ve maw, kei zuih ding ahi ve maw ci-in ah i zuih ding pen thupi mahmah e maw. Tua dan a kihilh kei leng pen en kithei lo ding e. Khristian nuntakna pen bang dan hiam, bang dan e kalsuan ding hiam en kithei lo ding e manin ah, tuni in ah i sim Pasian kammalte pen ei a ding ci-in ah i lak ngiat ding maw. Hih lai mun ah na siate pen bang ci hiam cih leh zahtak bawl un ci ngiat hi. Amen. Zahtak ding cih ciang a mai-ah kun ngeungau ding cihna zong hi tuan lo e maw. I kampauna ahi zongin ah mate, i pi bawlnate ahi zongin ah, eite in ah zahtak i bawl ngiat ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Siate bek hi lo, kuakua makai, i khua makaite ahi zongin ah mate, ei hong makaihte, ei lam hong lakte, ei a dingin ah, Bangci ding hiam cih leh ei phattuam nangin ah mate lam hong lakte pen en i zahtak bawl ngiat ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Nambat nihna bang kisam hiam cih leh zahtak bawl bek hi lo-in ah bangci hiam cih leh it un ci ngiat e maw. I itte pen bang kici hiam cih leh i itte pen itna kilak mate. I itte pen kiko lo, kigensia lo, ahi na. I it lohte ciangah kigensia thei zel mate. Hi na, hong pai le zong kimu nuam lo cih dan khawng a om thei maw. Lampi ah bang kimu leng pen kipelh thei cih khawng om e maw. Tuate pen kuate hiam cih leh i it lohte hi ve. Tua ahih manin ah ei tapidawte in ah mate i siate ahi zong i makaite ahi zongin ah it bawl ngiat ding hi hang. Amen. A zahtak bek hi lo bangci ding, it bawl ngiat ding, thu kikuppih ngiat ding. I theih kei a leh zong sia aw, ahih kei leh makaipa aw ci-in ah mate eite in ah thudot bawl ngiat in ah eite in ah i zahtak ding, i ki-it bawl ngiat ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Tua khit ciangin ah a thumna bang om hiam cih leh note khat le khat kilemtakin na om un ci maw. Kilem cih ciangin ah kimudah lo cihna hi pah ve mate. A mawhna khawng ciamtehteh lo ding e maw. Tun bang hileh ko bang hileh siamah kihi ahih cianga naupangte ahi zonga pen i kikhop cianga pen a thumang lote pen kitai e maw. I tai cianga pen bangci ding en aw siapa in ahih kei leh siamah in ah hong deihsak ahi ve maw ci-a en i telsiam ding kisam e maw. Tua dana lungsim i puak kei a leh bel he kei ciang tuang ci sese ci-a mate kimaisak lo thei e maw. Tua hi na tua siate, siamahte, makaite in ah bangbang gen zong pen i lungsim ah lut nawn lo thei. Tua ahih manin ah i siate ahi zongin ah mate i makaite tawh pen i kilem theih ding pen thupi mahmah hi. Mawh kimaisak ngiat ding. Lungsim ah mate lungsim guh nei lo taka eite in ah khat le khat kisuang lo takin ah mawh i kimaisak ding tuni-in ah tua kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah i sep ding mate tua pen siate tawh kisai, makaite tawh kisai eite in ah i sep ding gamtat zia maw. Hi na 14 panin ah 21na i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh eite in ah mate i tapidaw nuntakna sungah ahi zongin ah i sepna i bawlnate ah mate ei Jesu nungzui ci napi in ah Jesu bangin ah Jesu lim le mel i sut theih nangah pen i hanciam ding pen thupi mahmah e maw. Jesu nungzui ci napi in ah Pasian thu um lote tawh kibangbang cih pen piang lo maw. Pasian thu um lote sangin ah zong sukzaw cih zong pen piang lo e maw. Tua ahih manin ah tua bangin ah amaute sang sukzaw leng pen mi in ah ei tungtawnin ah Jesu lim le mel mu thei lo ding. Tua ahih manin ah Jesu lim le mel i sut theih Pasian kammal tawh eite in ah i kilamthak ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Hih lai munah a thadah mite hilh un ci. Cihnopna in ah thadah lo ding cihna hi ve maw. Ei tapidawte pen bangci ding? Thadah lo ding. Amen. Pasian min phatna zong lawp ngiat ding, nasepna zong lawp. Amen. Biakinn pai zong lawp ngiat ding. Thadahna limlim eite in ah i zat lo ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Ci ngiat hi. Amen. Meidawi lo ding cihna hi ve. Jesu um, Pasian um napi in ah hanga meidawi lai na hih leh pen kipuahphat ding kisam mahmah maw. Kei pen a gualzo mi hing, Jesu hangin ah a hih zo mi hing ci-in ah mate eite in ah ei le Jesu lam en in ah eite in ah i kalsuan ding Topa in hong deih hi. Amen. Hi na tapidawte in i sep ding nambat thumna bang om hiam cih leh a zawngkhal mite huh unla gong bawl kei un ci ngiat hi. Amen. Zawngkhal mite huh un cih ciangin ah a cimawh mite, ei sangin a cimawh mite pen bangci ding? Huh ding, panpih ngiat ding. Amen. Tua pen ei tavuan ahi ve maw. Amen i ci zo dia. Ei bek nuamsa leulau ding cih pen Pasian deihna hi lo. Mate, ei sang a cimawhte huh in ah i panpih ding Topa in hong deih hi. Tua khit ciangin ah gitlohna lamsang kituh kei un ci ngiat hi. Amen. Kam kiselna khawng ah zong mate, kei a khatna ci a bang a le, a khatna kituh kei e maw, aw, a ngaih tektek khawng kituh kha thei e maw, innkuan sungah zong nupa kikal a, nupa kikal ah zong mate. Tua bangin ah eite in ah gitlohna lamsang i kituh het lo ding Topa in ah eite hong deih hi. Amen. Nambat ngana ah khat le khat a pha kibawl un ci maw. Khat le khat thupha i kibawl ding eite tungah Pasian deihna hi. Amen. A pha kibawl ngiat ding, ngaihsut pia nei ngiat ding ci ngiat hi. Amen. Nambat gukna ah lungdam tawntung un ci hi. Amen. Haksatna bangzah ta in ah tam mah ta leh zong eite in ah bangci den ding? Lungdam tawntung ding. Kua hangin? Jesu hangin. Nambat sagihna ah thu ngen ni lo un ci. Amen. Thu i ngen ngen na, thu i nget ciangin ah zong an nek ciang bek thu i nget ding Topa nang deih lo hi. An nek lungdam koh ciang bek mate, Topa lumtan ing ei cih ciang bek Topa nang deih lo hi. Amen. Pasian tawh kiho den ding cihna hi ve maw? Pasian tawh kiho ding. Koikoi a na tung zongah Pasian tawh kiho ngiat ding. Thu ngen ni lo un ci maw? Thu ngen ngen leng pen Pasian in ama aw teng zasak ding, hong lungmuangsak ding, hong khamuangsak ngiat ding hi. Amen. Tua khit ciangin ah bang na ci lai hiam cih leh, tawm bek om lai maw? Lungdamna Pasian tungah ko tawntung un ci. Pasian tungah lungdam i ko ding Topa nang deih ngiat hi. Eite lak pan ah, eite sungah zong mate i lawmte in ah, i nang lak ciangin ah zong lungdam ei, lungdam ei cih na leng zong i lawmte lungdam hi ven maw? Tua hi manin ah Pasian tungah hong piak thuphate hangin ah lungdam i ko tawntung dingin ah Topa na hong deih hi. Tua khit ciangin ah nambat kuana ah thu khempeuh entel pha unla. Amen. Thu khempeuh aw, aw, aw i cih ding Topa nang deih lo hi. Aw, hih Pasian deihna tawh kituak mah hiam? Hih sem leng kuan phattuamna ngah ding hiam cih a kipan mate, thu khempeuh ah zong eite in ah kisittel in ah, tuate hoihtakin ah, limtakin ah ngaihsun in ah, eite in ah i kalsuan ding Topa nang deih hi. A tawpna ah a sia lamsang peuhmah pel un ci ngiat hi. Amen. A sia khempeuh bang ci ding? I theihna ka leh mate phu teitei lo ding e maw? Zu khawng ahi zong, za khawng ahi zong a sia lam thei ve hang maw? Tuate pen bang ci ding? Pel ngiat ding. Amen. Tua hi dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah tuni a ko un zong cing ta ahih manin ah, tua ahih manin ah inn ah zong na sim kik un lan mate. Hih Thessalonika masa lian 5 neu 12 pan 22na pen i sim ciangin ah eite adingin ah zong manpha mahmah hi. Tua ahih manin ah mimal kim Topa in ah hih Pasian kammal tungtawnin ah hong hopih ngiat hen la, a kipuah pha zo ngiat dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Worship team te khut beng a tawh muak khawm ni ei leh. Halleluiah. Halleluiah. I vekin ah i omna mun tek panin ah dingto in ah, a hoih Pasian eite tungah hong thuman den mate, eite tungah hoih den tua i galhang Jesu khatvei pahtawi khawm ziazia ni. Amen. I lungsim khempeuh tawh tua i Topa phat khawm ziazia ni. I khutte beng khawm ni. Hun kikhelin, hui nunzia kidang zo, nong itna kipim kikhel ngei kei. Tua galhang Jesu lungdam mahmahna tawh phat khawm lai ni. Amen. Pasian. Thagum hatna hang tawh a kicim ngei lo ding Jericho kulhpi, Topa phatna sungah cim hi. Pilna siamna hauhna a damsak zawh loh Jesu puan mawngte lawngin damna ngahsa in ciah hi. Mihing lam panin a piang thei lo hang Jesu sungah na khempeuh piang thei hi. Topa ading a haksa om kei. Topa ading a piang thei lo om kei. Topa ading lamet bei ci om kei. Topa ading zekai lua ci om kei. A hun lak den Topa. Oh, Jesu, hun lak den Topa. Halleluiah. Thagum hatna Halleluiah. Zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo. A hun le pan a semte. A hun le pan a semte. A hun le pan a semte Topa. Zekai cih om ngei lo. Nang na hoih hi. Nang na hoih hi. Na hoih hi Topa. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni-a na Topa, nangma maipha sungah, oh, mihing lam panin a piang thei lo khempeuhte tuni, oh, a thakin ah Topa, nangma upna sungah, nangma phatna sungah Topa, hong sepsak khin na hih man nangma tungah lungdamna kong ko hi. Oh, tuni phatna biakpiaknate sungah nong ompihnate hangin ah lungdam ngei Topa. Oh, mimal kimte kitangsapnate nong sem a, damlo mite tungah nong kipulak a, oh, thanem a kisa mite tungah Topa, oh, thathak nong guat khin man nangma tungah lungdamna kong ko hi. Ka neih lai hun khempeuhte sungah zong Kha Siangtho aw, thuk zaw in ah Topa, na kammalte tawh nangman na tate hong hopihna tha hong dim ngiat ta in. Hih ciang nong zawhpihnate tungah lungdam thu ko in, ka neih lai hun khempeuhte nangma khut kong man sungah ap in Jesu min suangin thu kong ngen hi, Pa Pasian. Amen. Halleluiah. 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 Worship team te hi ta leh mate, hiah music te hi leh neltaka worship te hong zang ziahziah Topan mate thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam mahmah hang ei mate. Tuna, maithak muakna ci ni mate. Nupi hunah khatvei ka kikhopna hi a ci omte hehpihna tawh hong dingsak un cih hong gen nuam ung ei. Om lo maw, tua leh i zin mangte mate hong pai teng, siapa tawh a lawm teng hong dinsak vo leh. Hehpihna dong nang dinsak lai vo. Hiah siapa zong maw, siapa zong. I vekpi in mate i cih zel, Pasian mite thupha ngah ta un cin thumvei maw tawh. I khut tawh thupha pian thumvei tak, thumvei tak, thumvei tak ci ni ei maw. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Lungdam ei leng tusak kik vo. Topan thupha hong piaksak ngiat hen aw eh. Lungdam ei maw, tuna, i sumpi don lam ci ni na mate. Sumpi hong donsak dingin ah Nu Vung San le, ya, Cahaya Nu Niang maw, sumpi hong donsak dingin ah amau tegel hong pai hen la, sumpi hong ngapsak ding Nu Lian Bawk maw, Nu Lian Bawk pen bang hanga sawl kei huam cih leh, amah pen mai kha ciang lensan ta ding ei cianga, a mahmah dih ni ei. Amah cian tua sungah cell group te, Bethany te mate, Bethany cell group te, Amau a sam ni la tua khit ciang, tua i sap khit ciang i kopnu maw, kopnu'n zom suak pah hen o. Tua teng sam ni le lungdam eng, pai pah ziahziah vo le. Sumpite neihsate ap ni maw? Halleluiah, Topa lungdam ung ei nangmah in. Tuni-in nangmah i hehpihna kicing nong ngahsak a Topa aw. Sunin nuamtakin nong gualzawhpih khit ciangin ah Topa tuni zanlamin zong Topa nangmah maiphate zong kik thei ing in ah cidamna thuphate nong piak manin tua lungdam thu hong ko ung. A Pasian kong nangma kiangah kong ken uh ka sumpite uh nangmah in hong sang inla, a siangtho namtui in nangmah in hong zatsak in. Nangmah in Topa nangma gam a tangzai semsemnate hong hisak in ci-in Nazareth khuami Jesu Khrist na min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Bethany Cell Group teng pai ziahziah vo. En, ko bel Pasian thupha tawh inn nih na pha ung ei maw? Henah ka siam tawp un ah hong san ung ei. a sangzawte a nei lailai ka Topa nang na hi. Biak lai ding, ka san lai ding, ka thuphate, ka lungdamna hi lai. Aw tuate zong kei na hisak lai aw. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpih dan kei ding a lamdang e. Bang ka hi a, ka hi zahta a, ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi na e. Na honpihna kei ding a thupi e. Na honpih dan kei ding a lamdang e. Bang ka hi a, ka hi zahta a, ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi na e. Bang ka hi hiam, hi zahta a, ka nuntakna na honpih Topa aw. Aw lamdang e, aw lungdam hi na e. Topa minthanna hi ta hen. Dam lua e. A masa in Pasian le mimal hun hong piate tungah lungdam ko masa ing. Tuni a kong lasak ding pen Cin Bawi laphuak itna cih tawh Pasian min pan dang nei nuam ing a, a masa in teci panna tomno khat dan ci ni maw. A huam in gen ding ci leng khat veivei ciang ei kia bek om kisa, ei kisak hun om in a, i lungzuan, ahi hangin i lungzuan laitakin zong i Topa Jesu'n hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo cih hih la pan, hih la tawh hanthotna la khawm ni cih. Khelna om leng maisak un. Lungsim tamzat in hong kinusia maw? Luan kinu in na om maw? Lawsak ding lunghuang in na om maw? Lungzuang in nang kia na om maw? Sian mangang uh. mahmah, Topa'n thupha piaksak ta hen. Komno Topa'n thupha hong piaksak hen aw maw. Khansa tak le Pasian a itna tak tongsa mate na tanu thupha hong pia hen la, a lunghimawhnate, lametna beinate Topa'n mate, thathakte na gotsak ngiat hen aw maw. Hih la pen kei zong hun khat lai-a ci ni, tha ka lak mahmah la khat hi maw. Lungkia dipdep in ah, tua laitaka hih la i Cin Bawi in phuak cianga mate, hih ka ngaih cianga Topa ompihna na ngah kik, tha na lak kik thei, hih la hong sak pen kei zong ka lungsim hong lawng mahmah la khat hi cih maw, gen nuam ing ei. Lungdam ei maw, tuna, Pasian kammal lam mate, a dang om nawn lo ahih ciang mate, Pasian kammal lam muak ta ning in la mate, hiah siamah nu le siapa khutbetna tawh muak ziahziah ni ei leh. Hello, hi everyone. So good to see you all. I kimu thei lungdam, nitak pha. There are so many of you packed into this small room. It's amazing. Tuzan nakpi takin a tha ngah ung. Na si mahmah uh ci, ci. Thank you so much for the privilege and honor to come and speak to you today. Tuzan in ah hih lai mun hun manpha ka ngah khak man un ah nakpi takin ah lungdam ung. But before we start, we need to thank your amazing pastors. Who loves your pastors here? I'm gonna embarrass you, sorry. I kikhop ma in ah, i kipat ma in ah, pastor a hiuhiau khat neih man in ah lungdam hang. So can we pray for you? And also, you've got a few other pastors here, yeah? Can we get all your pastors together and we pray for you? Pastor teng pai aw le maw ta. Yeah, come up here and we'll pray for you all together. Khutbetna tawh na muak vua guai. Pastor Sen Thang zong maw. Pastor Lian le Pastor Cing Nu inn tungah maw. Khang naupangte tawh maw. Awesome. We're gonna pray for your pastors. I am a pastor's kid, been a pastor's kid my whole life, so I know how difficult it is being a pastor. Pastor te a dingin thungetsakna nei ding hi hang. Kei zong pastor khat i tanu ka hi a, nungkum a hong pai Pastor Ian i tanu hi a maw. Pastor Ian i tanu hi a, amah zong pastor mah hi in ah, tua ahih manin ah pastor te in ah haksatna tampi tak kinei hi ci. So we need to pray for our pastors and encourage them. Tua hi ciangin i pastor te a ding pen thu i ngetsak kisam in ah tha i piak ding kisam hi. All right, let's stretch out our hands towards your pastors. I khutte zal in ah pastor te a ding thu ngetsak ni ci. Thank you, Jesus. God, we just thank you right now for these pastors. God, we just pray your blessing and favor upon them. Holy Spirit, would you cover them with your protection, fill them with your power. God, that they'll go from strength to strength and glory to glory. God, we just pray over Pastor Peter as he leads his church. We thank you, Lord, for his faithfulness to you, God. We thank you for his faithfulness, his strength of faith, Lord, to believe what you can do in this place. And God, we pray for greater vision on his life. God, we pray for greater vision, God, that he would have greater capacity to carry all that it is that you have for him. God, that you'll fill him with your Holy Spirit. You'll take him to new strength, to new heights with you, Lord Jesus, from glory to glory. God, we pray that we'll see this place become too small to contain what it is that you are doing through the ministry that you have appointed him to, God. Just anoint him, double anointing, Lord, upon him right now. Thank you, Jesus. God, we just pray right now, fill him with your Holy Spirit, fill him to overflow. God, strengthen him for the days ahead. Give him wisdom, God, great wisdom, Lord, for all the tough decisions that he needs to make, Lord. God, great influence, wisdom and leadership, Lord Jesus. We just thank you. Bless him, cover him, protect him. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Lungdam. I didn't quite understand what you're saying, but I think you said, you told them that my father was Pastor Ian, is that right? Yes. Yes, awesome. So yes, my dad is Pastor Ian. I am the youth and kids pastor at my church. Pastor Ian i tanu ka hi a, pawlpi ah kei zong naupangte a dingin pastor khat mah hi ing ci. So I'm all the way from Little Adelaide at the bottom of Australia. Australia a tawng lam pan khat maw, a tawng lam khat pan a hong pai hi ung ci. A taw lam pan. Australia i a taw lam lo, taw lam i ci dan maw. So our city is a population of 1.7 million. Adelaide khuapi pen mi teng khat, teng sawm le teng sagih omna maw, lui om hi ci. Tua teng pan a hong pai hi ing ci. So we are just a big country town. Gam pen a lian mahmah gam khat hi ci. So coming here is like, wow, this is amazing, this is crazy. Tua ahih manin a tu zan hih bangin a kong painate uh lungdam ung, thangah ung, nuamsa ung ci. Amen. So again, I'm just grateful to be here. Thank you so much for having me. Khatvei lungdamna hong ko nuam lai ing. Tu zan na hih lai munah hun manpha ka ngah man lungdam mahmah ung. Oh, I actually have one more person to pray for. Where was my lovely worship leader friend in the green jacket? Can we pray for you? She is with the children. Sorry? Children. Children church. Oh, no. Oh, worship leader. Okay. Yeah. Khutbetna pia ni guai. I just couldn't stop watching you because when you worship, it's like you completely give everything that you have. Na nuntakna khempeuh, lungsim khempeuh tawh biakpiakna na makaih pen hong etcim thei keng, khawl thei keng ci. Amen. When you worship, I can see it just comes straight from your heart and from a deep devotional life with God, strong faith. Na biakpiakna pen thuk mahmah in ah, na lungtang pan in ah, direct in Pasian kiangah biakpia cih hong mu, hong tel ing ci. Amen. Yeah. And I just believe that God's gonna use you to raise up a generation of worship leaders. You're gonna share your heart with them, so they're gonna carry that as well. Nang i biakpiakna a hong khang lai ding khangthakte tungah mi tampi tak nang dan in ah makai dingin mate in ah hawmsawn thei ding, makai khat dingin ah hong mu ing ci. Amen. I had no idea what you were singing, but I felt the presence of God. It was so powerful. No bang sa cih, nang bang makaih cih ken ka tel loh hangin ah Pasian ompihna pen ka lungtang tawh tel ing ci. Amen. So can we just lift your hands? Can we pray for our friends? Ama a cingcing a dingin a khutte zalin a thungen sak ni ci. Hallelujah. Thank you, Jesus. God, we just thank you for the gifting on our life. God, we just thank you for the anointing, for the calling. God, we just pray you bless her. Lord, that you multiply that anointing. Lord, multiply the anointing as she lays these hands on young worshippers, God, that she would impart what you've given to her to the next generation. Lord, that there'll be 100 more. God, that there'll be 1,000 more. God, that there'll be songs that come out of this house that change this nation. God, there'll be young leaders that come out of this house that change this nation. Young Davids with a heart of worship for you, Lord Jesus. God, we thank you that you're gonna use her to raise them up, Lord God. We thank you for her heart and passion, God. We pray you protect her heart, you cover her, Lord Jesus. We thank you. Pour out your spirit upon her. Fill her right now. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Lungdam ei Cingcing. So tonight we're going to talk about the story of Joseph. Tuzan in ah i gen ding pen Joseph i tangthu gen ding hi hang. Who's read the story of Joseph before? Joseph tangthu a za ngei teng khut lam ni ei. Yes. Yes. Awesome. Nasia lua hi ci. So it is an amazing story. So I encourage you to go and read the whole thing again. Joseph i tangthu pen a lungluthuai mahmah, a lungluthuai mahmah tangthu khat hi. But I'll just give you the recap tonight. Ahi zongin ah a tom in ah hong lasuk ding hi. So the story starts with Joseph being the favorite child, born of the favorite wife of his father. Joseph tangthu bang tawh hong kipan hiam cih leh a pa i a it penpen zi tungtawn ah hong kipan hi ci. Now, men in the room, you are only allowed to have one wife, and she must be your favorite. Tua hi tak ciang a pasal i zi it pen ci ahih manin ah zi tampi nei hi leh kilawm maw. Tua ahih manin ah pasalte in zi khat bek nei ding ci. But in this story, Joseph's dad has two wives, and he's born from the favorite one. Joseph pa in ah zi nih nei in ah, ahi zongin a zi a it zawk tawh a neih pen Joseph hi ci. So as the favorite, Joseph gets given a special coat. Tua mah bangin ah Joseph in zong a pa itna pen a ngah mawte. Tua ahih manin ah a pa in ah maipha pia in ah, savun puan mawtaw ngah hi ci. And then one day God gives him a dream. Pasian in ah Joseph pen vision zong pia hi ci, yupa yong maw. He tells his brothers about the dream and they get jealous and throw him into a pit and then sell him into slavery. Joseph in tua a mang pen a sanggamte kiang a gen tak ciangin ah a sanggamte in ah haza uh hi ci. Joseph works as a slave, doing all the right things, and with God on his life, he is blessed. Tua ahih manin ah a sanggamte in amah pen sila dingin ah zuak uh hi. In Potiphar's household, the whole house is blessed because of God's hand on his life. Joseph a tunna munah ama nuntakna hangin ah a tunna innkuan in ah thupha ngah hi cih mu hi hang. And Joseph is even given charge, responsibility over the whole house. Tua ahih manin ah tua a tunna mun in ah Joseph in ah vaipuak lianpi zong ngah in ah vaisai lianpi khat in ah koihna ngah cih zong thei hi hang. But the master's wife has eyes for Joseph and tries to lead him into adultery. Ahi zongin a pu nu, a pu i zi mit in ah Joseph ip lai in ah. Potiphar's wife keeps nagging Joseph every single day to sleep with her. Tua ahih manin ah tua a pinu in ah Joseph pen nisimin ah luppih dingin ah aman khem den in ah zet den hi ci. But again, Joseph does the right thing and runs away from her. Ahi zongin ah Joseph pen a pi kiang panin ah taikhia den in ah nial den hi. Even after doing the right thing, Joseph still gets accused of committing adultery and gets thrown into prison. Ahi zongin ah Joseph in ah bangmah khelhna nei het kei mah taleh a tawpna pen amah pen thong sungah ama mawhlohna, mawhlopi mah in ah tutna thuak hi. So we're going to read from Genesis chapter 39, verse 20 to 23. Piancil lian 39 a neu 20 panin ah 23na. Piancil lian 39 a neu 20na pan sim ni maw? 20 panin 23na hong sim ning ei leh. Joseph topa in amah manin kumpipa thongkiate a kikhumna thong sungah amah koih a, tua thong sungah amah om hi. Ahi hangin Topa in Joseph ompih a, ama tungah itna kip lak a, thongkempa muhna ah amah maipha pia hi. Thongkempa in thong sunga thongkia mi khempeuh Joseph et dingin ap a, tua lai-a a kisem khempeuh ama hih ahi hi. Topa in amah ompih ahih manin Joseph etna sunga om peuhmah thongkempa in don lo hi. Ama hih peuhmah Topa in daupaisak hi. Amen. Even though Joseph was in the prison, it says two times that the Lord was with him. Joseph thong sungah om hi ci-in Lai Siangtho in nih vei gen ta leh Pasian in amah ompih hi ci-in ah Pasian kammal in a na gen hi. Amen. It says, even though Joseph was in the prison, God showed him kindness and gave him favor and success. Joseph pen thong sungah om ta leh Pasian maipha pia in ah, amah pen gualzawhna tawh tonpih hi. Amen. So I want to remind you today that even if you're going through a hard time, it does not mean that God is not with you. Tuzan in ah tha hong pia nuam ing. Haksatna na tuak phial zongin ah Pasian pen nang tawh om khawm lo hi lo in ah Pasian nang tawh om khop lam phawk ta in. Joseph's life was marked by the favor of God, not just in the good times, but also in the bad times. Joseph i a nuntakna ah a nopsak hun bekin Pasian ompih hi lo in ah, a haksat mahmah hun tak ciang zong Pasian ompih hi cih mu thei hi hang. Joseph was favored in his home, as a slave in Potiphar's house, and even favored in the prison. Joseph in ah a inn ah a pa maipha a ngah lian mah bangin ah thong sungah zong aman Pasian maipha mah ngah veve hi. Amen. Even in the prison, the Lord was still with him. Tua ahih manin ah thong sung nangawn ah Pasian in ah Joseph pen ompih mawk hi. Amen. It doesn't even say that Joseph could hear God's voice while he was there. Joseph in ah a omna mun peuhpeuh ah, Pasian aw za thei hi. God's silence does not mean he is absent from your life. Oh, sorry. Pasian aw za den lo napi in ah, ahi zongin ah Pasian a daih tak ciangin ah Pasian Joseph pen ompih lo cihna hi tuan lo hi. Amen. We know from Joseph's story that even in the silence, God is still working. Joseph tangthu pan i sin theih dingin ah khat veivei Pasian in hong hopih lo, hong nungngatsan tawh a kibat hangin ah Pasian in ei a dingin ah na sem hi. Amen. So when God is silent in your life, you have to have faith to believe that God is still working. Pasian na nuntakna ah a aw za nawn keng ci-in ah na khansa hun na feel a om hangin ah na up dingin ah Pasian in ah nang a dingin na sem lai hi, gamtang hi cih na up ding thupi hi. Amen. Joseph did all the right things, yet he went through from bad situation to worse. He went through trial after trial. Joseph in haksatna khat khit khat hong tuak to ngengek in ah. Oh, yeah. So, sometimes you've got to go through difficult things in your life. If life was easy, why would you need God? Tua ahih manin ah Joseph mah bangin haksatna na tuahna sungah Pasian tawh na pai leh, Pasian tawh na thuak leh, na nuntakna pen olno, baihno takin ah kantan zo ding hi teh. Amen. If life was easy, you would do everything in your own strength and become your own God. Pasian tawh lo in ah ei kia bekin ah nuntakna pen hamsa hi. If life was easy, how would we build strength of faith and character? If life was easy, how would we build strength of faith and character? I nuntakna a baih le baih loh pen en upna bangzah nei cih tungah tampi tak kinga ding hi. God allows us to go through difficult things to strengthen our faith and to shape our character. I upna i picin nading, ahih kei leh i thahat nading in ah Pasian in ah i nuntakna haksatna i thuak ding hong phal thei hi. God wants to make us more like Jesus. Pasian in ah Jesu mah bangin ah Jesu i sut nading hong deih ahih man tua bang hong thuaksak zong hi kha ding hi. So we're gonna read from 1 Peter 1 verse 6 to 7. Peter masa a lian 1 a neu 6 panin a 7na sim leng. Peter masa a lian 1 a neu 6 panin a 7na. Tua ahih manin tu laitakin mite bawlsiatna a tuamtuam na thuak manun tawlkhat na lungkham uh ahi zongin, hih bangin thuakna hangin lungdam zaw un. Hih bang thuaknate in a um takpi mah na hihna uh hong kilangsak hi. A sia thei khamte nangawn a hoih taktak mah ahi hiam ci-in mite in mei tawh sin uh ahih manin, kham sangin a manphazaw note upna zong a kiptak mah ahi hiam ci-in Pasian in hong sin ding mah ahi hi. Tua bangin na thuak zawh uh leh Khrist hong kilat ni ciangin phatna, minthanna le pahtawina na ngah ding uh hi. Amen. God does not promise us an easy life, but he promises that he'll be with us. Pasian in i nuntakna pen a baih bekbek ding ci-in ah hong kamciam zenzen lo a, ahi zongin ah hong ompih ning ci hong kamciam hi. Amen. And this scripture tells us that the most valuable thing is to have a strong faith. Lai Siangtho in ah a thupi mahmah, a manpha mahmah Khristiante neih theih ding khat a gen pen a kip mahmah, ahih kei leh a khauh mahmah upna i neihna hi ci. Amen. Our faith is more precious than gold. I upna pen kham sangin zong manphazaw hi ci Lai Siangtho in. But to purify gold, it has to go through fire. It has to go through heat. Ahi zongin ah khamte pen kham citak mah hiam cih i sin nadingin ah mei sungah zet kul hi. Heat is what pulls all the impurities out of the gold and makes it more valuable. Tua ahih manin ah mei sung panin ah kham a kilakkhiat tak ciangin ah a manpha ahih kei leh kham citak hong suakkhiat mah bangin ah. So your faith has to go through the fire so it becomes stronger, it becomes more valuable. Tua ahih manin na upna zong tua suang manpha kisitna mei tawh a kibang tua mei sungah hong kizet kha ding a, ahi zongin ah a khauh zaw, a cip zaw, a tak zaw upna i neih theih nading ahi hi. Amen. From what I've been told is that many of you are here in Malaysia because of terrible situations that have happened in your life and in your home country. Na zaza ing Malaysia gamah pen Kawlgam haksatna hangin ah zong haksatna tampi tak Malaysia gam sungah tuak ci-in ah na zaza ing ken zong ci. For many of you, you are not here by choice, but because you had to. No i teelna tawh hi tuan lo napi in ah Malaysia zong a tung tampi tak om ding hi uh teh. But whatever your situation, I want to firstly let you know that God is good. Ahi zongin ah hong gen nuam ing, bang khong hun bang khong hun ah Pasian pen hoih tawntung hi. Amen. I also want to let you know that God does not make bad things happen to his people. Tua ahih manin ah Pasian in ah a mite adingin ah a sia ngaihsun ngei peuhmah lo hi cih zong hong gen beh nuam lai ing. But God allows these things to happen so he can refine us. Ahi zongin ah Pasian i nuntakna haksatna pawlkhat i thuak ding hong phal ahih manin ah, ahi zong tua haksatna i thuakna in ah i upna hong sinna, mi citak i suah nading hi zaw hi cih zong i phawk khawm ni. And as he refines us, we can rest secure in the promise of Romans 8:28. Tua ahih manin ah ama i hong sinna sungah eite i nawk a leh ama i mi muanhuai ahih kei leh mi citak i suah theih nading ci hi. Rom a lian 8, a neu 28. Rom a lian 8, a neu 28. Ama deihna bangin a sem dingin Pasian a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Amen. God works all things together for good. Na khempeuh Pasian a hoih lamin a piangsak hi cih mu hi hang. It may look bad now, but our God is good. Tua ahih manin ah i Pasian pen a hoih Pasian hi. Amen. And he is working all things together for your good and for his purposes. Tua ahih manin na khempeuh pen ama ngimna le geelna om bangin a hoih lamin nang ading hong piangsak den Pasian ahi hi. Amen. Joseph was thrown into a pit by his brothers, sold into slavery, accused of adultery, thrown into prison, and then forgotten about. Joseph pen dum sungah a sanggamten khia in ah, zuakna thuak in ah, sila bangin ah, a tawpna thong sung zong ama mawh lohpi mah in ah, thong sung zong, thong sungah khiatna nangawn tuak hi. But still, God used every bad situation to strengthen him, to humble him, and to position him. Ahi zong Pasian in ah Joseph i thuak thu khempeuh tawh a upna kipsak in ah, amah kiniamkhiatsak in ah, tua khit tak ciangin ah ama mun mantak ding a tun nadingin ah tua haksatnate aman zang hi. God was shaping him into the person he needed to be to step into his calling. Tua ahih manin ah Joseph pen Pasian i deihna, ama i calling, ama i sapna a tun theih nadingin ah khatveivei tua bangin ah linna, zetna ahih kei leh thu pawlkhat a na tuak na hi hi. If Joseph was never sold into slavery, he would have never have learned how to speak Egyptian. A zenzen ah Joseph pen sila in ah a kizuak lo hi zenzen leh Egypt-te pilna man sin kha lo ding hi. If Joseph was never sold into slavery, he wouldn't have developed leadership skills in Potiphar's house and the prison. A zenzen in ah Joseph pen sila bangin ah kizuak lo hi leh Potiphar i inn sung panin ah aman makaih pilna pen sin kha lo ding hi. If Joseph was never thrown into prison, he would never have the opportunity to interpret Pharaoh's dreams. Joseph pen thong sungah kikoih lo zenzen hi leh Pharaoh i mang pen khiat theihna pilna ngah lo kha ding hi. God used the bad circumstances in Joseph's life to prepare him for his calling. Pasian in ah Joseph i haksatna teng pen Bang dingin zang hiam cih leh, bang dingin Pasian Joseph deih hiam cih a tangtun nadingin ah Joseph haksatnate pen Joseph sek nadingin aman zang hi. Amen. When the famine came, Joseph could interpret Pharaoh's dreams and speak to a nation in their language. Tua ahih manin ah Joseph in ah Pharaoh i mang pen tua amau gam mite pau tawh aman a mangkhiatsak thei hi. Joseph was able to give them a warning from God and take leadership over the nation to prepare them for the famine. Tua ahih manin ah tua mang tungtawnin ah Joseph pen tua gam a dingin ah mi manpha, makai muanhuai a suah nadingin ah tua in ah lampi a honsak ahi hi. Like Joseph, you may feel like you are in a pit, but I'm telling you that God is still with you and is still working in your life. Tua mah bangin Joseph mah bangin kei zong dum sungah ka kiat laitak hiam ci-in ah kingaihsun kha ding hi teh. Ahi zong dum sungah Joseph ompih Pasian nang zong hong ompih lam phawk in. Amen. Like Joseph, you may be far from home, but God is positioning you and training you to reach a nation. Joseph mah bangin nang zong na inn pan kigamla in ah, khual gamla, lunglen khuangaihna ahi zongin ah haksatna tampi tak thuak kha ding hi teh. Ahi zong tua na lunglenna, khuangaihna, na haksatna teng mah Topa in ah ama deihna bangah hong sapna munah na picin nading, hong sek nading hong zasak ding hi. Amen. Like Joseph, you may feel like you're in a prison, but God is going to set you free. Ahi zongin ah Joseph mah bangin ah nang zong thong sungah a kia bangin ah kingaihsun kha ding hi teh. Ahi zong Joseph a suaktasak Pasian nang zong na suahtak nading lampi hong honsak ding hi. Amen. Just like Joseph, God is going to use you in the prison, in the palace, in every place you find yourself. Tua ahih manin ah Joseph Pasian in ah thong sungah ahi zongin, dum sungah ahi zongin ah kumpi huang sungah ompih Pasian nang zong na om omna mun hong ompih ahih lam tuni in ah a thakin kong phawksak nuam hi. Amen. If you are on the mountain or in the valley, God is still working in your life. Mual tuah na om zongin ah, zanggam ah na om zongin ah, Pasian nang a ding semin nang tawh omkhawm den hi cih phawk in. God is working all things together in your life for your good. Tua ahih manin Pasian a piansak khempeuh, na khempeuhte pen nang a dingin, na hoih nading, na phattuam nadingin aman hong leplep tuah, tua bangin ah hong bawl ding ahi hi. Amen. And we can see this at the end of Joseph's story. So we're going to look at Genesis 45, verse 4 to 8. Joseph i tangthu a tawp lamah Piancil lian 45 a neu 4 pan 8na en kik ding hi lehang. Tua ahih ciangin Joseph in a sanggamte kiangah, "Ka nai-ah hong pai un, hong thum ing," a ci hi. Amaute a nai-ah hong pai uh hi. Amah in, "Kei pen Egypt ah nong zuak uh na sanggampa uh Joseph ka hi hi. Hih lai-ah kei nong zuak manun tu-in lungkham kei un. Nomau tungah kiheh tawm kei un. Bang hang hiam cih leh nuntakna a hu ding note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi." Amen. Giatna ciang. Until 8, right? Okay. Oh, wait, is that done? Yeah. Joseph was about 17 years old when he was sold into slavery, and it wasn't until he was 30 years old that he became a ruler over Egypt. Joseph pen sila a kizuak laitak kum 17 hi in ah, a kizuak zawh kum 13 tak ciangin amah pen Egypt-te i ukpa khat suak hi. Man, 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 sia. Okay. He spent a very long time in slavery and in prison. Aman ah thong sungah hun sawtpi kum tampi tak zang hi. But Joseph never says, "I regret what happened to me." Joseph in ah, "Ka tungah thupiangte hangin a thanem ning," ci-in ah amah le amah a kingaihsun ngei lo hi. Joseph doesn't say, "I am angry or bitter about what happened." "Ka tungah thupiangte hangin ka heh suak lua hi," ci-in ah lungkiatna zong nei ngei peuhmah lo hi. Joseph acknowledges instead the hand of God on his life that led him to a place that he could save his family and a nation. Yep. So instead, he acknowledges the hand of God on his life that led him to be able to save his family and a nation. Ahi zongin ah Pasian khut in ah a innkuanpihte a suahtaksak a hotkhiat nadingin ah amah pen tonpih hi, paipih hi ci-in amah le amah kisang hi. Amen. Joseph said, "It was not you who sent me here, but it was God." Joseph in a sanggamte kiangah no hi lo hi, hih lai munah hong koih pen, hong zuak pen, a hiang Pasian in a note mah kei hong paikholsak hi ci hi. Amen. On the other side of the suffering, Joseph can see it was necessary to fulfill the call of God on his life. Tua ahih manin a Joseph a haksatna thuaknate sungah hih pen ka innkuanpihte ka hotkhiat nadingin a a kisam thu khat hi ci-in a haksatna thuakte pen aman amah le amah in a ngaihsun tawm thei hi. I believe you're going to come to a place where you'll look back on your life and see the bad things and recognize that God was working for your good. Na nuntakna khatvei na etkik tak ciangin a khatveivei na tuah nop lo ahih kei leh thuaksa pawlkhat tuak ding ci-in a, ahi zongin a tuate khempeuh pen Pasian in a nang hong sekna ah hong thuaksak hi ci-in a na phawk kik pawlkhat om ding hi. I believe you're going to be able to look back on your life and say, "What the enemy meant for evil, God used for my good." Na nuntakna na etkik tak ciangin a Satan in a hoih lo lamin a hong zet ahih kei leh hong sin in a a zat khat pen Pasian in nang a dingin a hoih lama a pian nadingin a a zat theih thu hi ci-in a na phawk thu pawlkhat om ding hi. I believe you're going to look back at that refining fire and say, "Wow, I am so much stronger in my faith because of it." Tua mah bangin a kei hong kisin laitak ci-in a na etkik tak ciangin a na lungdam ding a, aw, tun ka upna thahat in a nidang sangin a kei picing zong ci-in a, teci panna ahi zong mate nang le nang na muh hun hong om ding hi. Amen. Church, God is sending you out to reach some people. Sending you out to reach some people. Tua ahih manin a nang zong pen Pasian in a mun pawlkhat ah ama minthan nadingin a hong khahkhia zong hi kha ding hi. God is sending you out to see some people get saved and set free. Mi tampi tak i suahtak nading, mi tampi tak in hotkhiatna a ngah nading nang pen hong khahkhia ahih kei leh hong sawlkhia zong hi kha ding hi. When God sends you out, it doesn't ever look beautiful or pretty or perfect. Pasian khat veivei hong sawlkhiat tak ciangin a nuam ahih kei leh a hoih lo tawh zong a kibat hun pawlkhat om kha ding a. When God sends you out, often it looks messy, and sometimes you even question if it was even God. Khat veivei Topa'n hong sawlna mun na pai tak ciangin a na lungam in a bang hangin a hih lai munah kei Pasian hong sawl hiam, om ka hiam ci-in a nang le nang na kidot hun zong om kha ding hi. But even in those moments, God is still moving in your life. Ahi zong tua bang hun tak ciang zong Pasian pen na nuntakna gamtangin na sem lai hi cih phawk ta in. Amen. If you let Him refine you, He will use those situations to lead you into your calling. Tua ahih manin a Pasian in a nang hong tonpihna, hong sitna, ahih kei leh hong sinna mun panin a amah hong sapna mun na tun theih nadingin a tua na haksatna pen aman hong zatsak ding hi. You may not be in Malaysia by choice, but God has placed you here on assignment to reach this nation for Jesus Christ. Na deihna tawh Malaysia leitang a tung zong hi lo kha ding cin, ahi zongin ah Pasian nang tungah homework ahih kei leh engsa hih Malaysia gam mite tungah lungdamna thu a gen dingah hong tunsak zong hi kha ding hi. Amen. In the Bible, we see that David was anointed to be king at 17, but then he spent most of his life running from King Saul trying to kill him. David pen kum 17 a phakin a kumpi dingin sathau kinilh napi in ah, ahi zong a nuntak sung a tamzaw a nuntakna pen Saul i thah nading lau in ah gal taitai, gal taitai hi. He could have thought that this was not from God, but he chose to trust in God. Aman zong a tel lian lo zong hi kha mai ding hi. A tuah thu khempeuh pen Pasian i deih maw, Pasian deih loh zong cih tel lo kha ding ahi zongin ah khat om in ah, aman pen Pasian muang tinten hi. Amen. He was anointed as a teenager, but he never became king until he was 30. Amah pen a khangno lai-in kumpi dingin sathau kinilh napi in ah, a papi khit dong kumpi suak peuhmah lo hi. When God calls you, the journey is going to look messy. Khatvei Pasian hong sam ahih kei leh hong sawl tak ciangin ah i tot lampi pen bangci ding hia, buaithak ci ding hia, mate, lung a phuai hun om thei mahmah hi. Just because it looks messy doesn't mean that God's not in it. Pasian tua bang tuahsak tak ciang aman hong ompih lo cihna hi peuhmah lo hi. The enemy is going to throw every attack, every obstacle he can at you to stop you from fulfilling your calling. Pasian in nang hong sapna na tangtunsak ding lunghimawh in ah i galpa Satan in ah thu tuamtuam la tuamtuam tawh nang hong buaisak den hi zaw hi. Church, don't let the fire burn you, but like Joseph, let the fire refine you. Tua ahih manin ah Joseph mah bangin ah tua mei tawh in ei hong susia kei henla, tua mei in ah mi citak, mi thuman i hihna, tua sinnate in ah hong kilangsak zaw ta hen. Amen. We see many times the Israelites were a people in a foreign land. Israelte nuntakna ah i sin ding tampi tak mu hi hang. Yet God continually used them to reach the nation that they were in. Amaute pen minam dangte tungah Pasian thu a gen dingin Pasian in a zat lam zong mu hi hang. We read stories like Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, and Esther, who were all citizens in a foreign land and turned their nation towards Christ. I Lai Siangtho sungah i muh Daniel-te, Shadrach, Meshach, Abednego-te a kipanin ah Esther-te pen amau gam panin ah gam dangpi khatah amaute lohpi-in kipuakin, a zong Pasian amaute ompih ahih manin a gam uh leitang mah uah puak kikin ah a minthanna a zatna mu hi hang. The conclusion of these stories is that they didn't choose to be there. They were living as captives in that land, but God still used them. Amaute tangthu i et tak ciangin ah, gamdangpi ah Pasian puak zel napi-in ah ahi zongin ah koikoi a tung zong Pasian a nusiat lohna a ompih tawntungna mu den hi hang. Amen. What the enemy meant for evil, God used for his glory. Satan i zat ahi siatna, ahih kei leh haksatna, buainate pen Pasian in ah ama minthan nadingin a zang hi. Amen. We're going to finish on Esther chapter 4, verse 14. Esther a lian 4 a neu 14na en ni. Esther a lian 4 a neu 14na. Hih bang hun in bangmah hi loin na om cip leh, Jew mite suahtak nading le noptuam nading thu mundang khat pan hong piang veve ding a, nangmah le na innkuanpihte na simang ding uh hi. Hih kumpi inn na tunna pen hih bang hun a mah dinga a tung na hih mel zong kua in thei ahi hiam, a ci hi. Amen. Esther didn't want to be there. She was chosen by the king. Esther in tua ahihna pen ama teel hi lo in ah Pasian, kumpipa in ah a teel hi zaw hi. Esther was in the palace against her own will. She was in the palace against her will, not by choice. Esther. Yeah, she was in the palace, not of her own will, against her will. Oh. Esther pen kumpi huang sungah a om pen ama ut thu hi lo in ah. She was kidnapped. Amah pen a hana takin a kikai mawte. Pianpi suai ci ding hiam maw. She was forced to marry the king. I don't have it in there. Sorry, sorry maw, kei ka Mangpau thei, ka bil in za lo pahpah, tel zo lo pahpah maw. Amah kiang na gen didek hi ding ei maw. I'll repeat it again. She was forced to marry the king. To meet the king. She was forced to marry him. Okay. Esther pen amah a pianpi suai a ngah hi in ah, a tuak hi in ah, kumpipa tawh kiteng ding a, a kisawl hi maw, ama deih hi lo. Mate, ama deih thu tawh kumpipa tawh a kiteng hi lo in ah, a na tak a kitengsak ci mai ni maw. But still, God used that opportunity to save her people from death. Ahi zongin Esther in ah a tuah thu pen ama ut ahi lo hangin ah, a mipihte a hotkhiat nading a Pasian in a vaihawmna hi gige hi. Halleluiah. God used the awful circumstances of her life to position her to save her people. Pasian Esther nuntakna haksatnate pen a mipih, a sapihte a hotkhiat nadingin zatsak thei lel mawk hi. Amen. God has positioned you to save a nation. Pasian in ah nang pen zong tua mah bangin ah minam khat ahih kei leh gam khat a dingin ah zong tua bang a hong koih zong hi kha ding hi. Amen. What the enemy meant for evil in your life, God is going to use for his glory. Na galpa Satan in ah na nuntakna sungah a hoih lo thu hong guangguang ding ahi zongin ah, tuate khempeuh Pasian in ama minthan nadingin ah hong zasak thei hi. Amen. Awesome. We're gonna pray tonight. Is someone able to get the kids out, though? I would love to pray for them. Are they able to come out to pray? Naupangte hong sapsak thei ding i om pak diam maw taw? Sanun thu ngetsak nuam amah naupang tawh kituahtuah ka deih ciang maw? Ina tuzan i khup nadingin ah thu zong ngen nuam i man maw taw? Are you able to lead them in a salvation prayer first? Yeah. Do you wanna take that over? 'Cause it's easier if you just do it instead. So just wait, children. Sianu in ah gupkhiatna tawh kisai thu, thungetsakna maw, hong nei nuam ahih manin ah, tua tomno la lai ni. Ok. Sianu in ah thungetsakna hong nei nuam ahih manin maw, tua ni thungetna tungtawnin ah Jesu Khazih ka Gumpa le ka Topa adingin ah tuni na sang nuam ing ci ahi zong maw taw, khensatna na neih leh, Jesu a thakin na zotnopna na neih leh, a mai-ah hong pai in ci maw. Ei teng lakah mawte, na zak Pasian kammalte tungtawn in ah, i Topa hun tomno pia ding hang a maw taw. Hi in ah ei ah, khat veivei ei mite ah i kim i pam le i ngaihna thute hang a zu lo pahpah kha ahi zongin ah Kha Siangtho hong lawn le maw, na kiangate a thupi masa hi lo hi ei Topa sungah maw. Na kiangate hang a hih tan zong kang kei nite zong ke kei nite. Don't care. Ngaihsut gui uh sai vet kei uh. Ama tungtawnin ah na zak ngei loh khat za in ah Kha Siangtho hong lawng a respond na piak nop leh maw, tua pen hangsan takin ah i Topa kiangah nong zot nadingin ah maw, tua aman hong sam hi ei maw. Hi in ah i Topa kiangah na zot nop a leh Kha Siangtho in kei tuni in ah a thakin ah hong khoih hi ci ahi zongin maw taw. Hi in ah na ki-ap nop leh a mai-ah hong pai un la maw. Naupangte ading thu ngen phot ni ci ahih man naupangte tung ngai man maw. Den tak ciangin ah aman kul a sak leh sianu in ah, challenge na ahi zong mawte sapna hong nei lai ding hi. Beautiful. So we're gonna pray for the children 'cause these guys are the future of the church. Pawlpi adingin ah i mailamte ahih manin ah naupangte adingin ah thungetna neisak ding hi hang. So kids, who wants to receive Jesus? Jesu a sang nuamte na khut na lam vo ci. Yeah, awesome. Awesome. Na sia lua ci ei. So I want you to put your hands out like you're receiving a gift. Tua in ah na khut uh na i cih vo le a sang dingin ah, Jesu a sang dingin ah maw. And when you close your eyes, just to picture Jesus. Tua in ah na mit uh na si un la Jesu na ngaihsun vo le ci. And we're gonna pray for you. Thu ngetsak ding hing ci. So church, can we reach out our hands to the kids? I vekpi in ah i khutte zal in ah naupangte ading thu ngetsak khawm ding hi hang. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. We just thank you right now for every single one of these kids. God, we just pray your blessing, your hand of favor upon them. God, we pray that you grow them, that you strengthen them. Lord, that you make them more like you, Lord Jesus. Lead them in your ways, God. Give them a hunger for you, a hunger for you, a desperation for the things of God. Lord Jesus, bless them right now. Bless them, bless them, bless them. Pawlpi le Khristiante adingin ah Topa, oh, ka maban uh makai hong suak dingte, pastor hong suak dingte Topa, oh, pawlpi makai hong suak ding naupangte tungah Topa na hehpihna hong kicingsak ta in. Tuni-in ah nangma mai hong kidawm na tate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Jesu Khazih Gumpa le Topa hong sang nuam in ah a lungtang uh pan hong muak na tate tungah nangma hong kipulak ta in. Halleluiah. Tanote tungah a damdang in ah Topa nangma khoihna, nangma lawnna tuzan in ah a thakin hong ngahsak ta in. all the days of their life, Lord, they would follow after you, God. We thank you, Jesus. Topa Pasian, mi khat zong mangthang het lo dingin ah, nangma kiang, nangma lampi mah nong tot theih nadingin ah, a mimal khat kisim nuntakna Topa thupha hong piaksak ta in. Lampi man a tawn naupangte sak ta in. Nu le pate thu mangin, sia siamahte thu mangin Topa, nangmah hong itin biakpiaknate nuamsa in, Sunday school kahte nuamsa in ah, na kammal Lai Siangtho simte nuamsa in, nangma sungah nuam a sa tanote naupangte hong hoihsak ta in. Naupangte na kidawh lai vo maw, sianun thu ngetsak lai maw. Na kidawh lai vo, na kidawh lai vo. Mipite in zong i tanote ading thu ngetsak lai ni. Leitungah amaute a lam a khialsak thei ding thu le la, social media te a kipanin i digital khit sungah tuni-in a Kha Siangtho bek mah in amaute thupha hong piaksak leh, lam hong lahsak leh, amaute lampi manah pai ding ahih manin ah, na khutte hong zang la thu ngen lai ni ei, khatvei thu ngen lai ni ei, sianun thu nget sungin ah. Topa Pasian, ka tanote tung uah Topa, a thakin tuzan in ah thupha hong piaksak ta in. Nu le pate thu mangin, sia siamahte thu mangin, a lawm le gualte itin ah khat le khat kinawngkaisak lo a, aw, khat le khat ki-itin, khat le khat kihuh kipanpih nopna lungsim, lungsim man, lungtang man, Khazih nangma lungtang amaute sungah hong guansak ta in. Jesu min tawh mimal khat kimte thupha ka pia uh hi. Amen. Where's my 10-year-olds? Who's a 10-year-old here? Who's 10 years old? Kum 10 tung siahte hehpihna khut hong lam vo le, kum 10 tung siahte. Can I have my 10-year-olds come to the front? A mai-ah hong pai vo maw, kum 10 tung siahte a mailam neh un la, kum 10 a cing nai lote in a nunglam na neh pak vo maw. Beautiful. Kum 10 a cingsate a mai-ah hong neh phei vo le. 10-year-olds, when you lift your hands nice and high. Na khutte uh sangpi takin na lamto vo le. Everywhere I have been lately, I've seen 10-year-olds are leading the way. 10-year-olds are leading in church. Kei, kum 10 ten zong pawlpi maw makaih thei hi. Everywhere I've been, I've seen 10-year-olds are on fire for Jesus. Kei zong kum 10 ka hih lai-in ah Pasian adingin fire mahmah in ah Kha Siangtho hong lawng ngei hi. I believe 10-year-olds are the leaders of today. Tua mah note zong keimah bang hi thei dingin zah hong lamen hi, hong om hi. And God's about to pour out his Spirit over all of you. Note tungah Pasian in a Kha Siangtho hong buak ding a hong bua ding hi. Church, watch this space. You're about to see something amazing come out of these young ones here. Tua ahih manin ah note tungah thungetna hong neihsak ding hi ung. Awesome. Let's reach out our hands to them. Thank you, Jesus. God, we just thank you, Holy Spirit, touch them right now. Fire fall upon them. Topa Kha Siangtho hong kibua in ah Topa in amaute hong zatsak in, sadah hong nilhsak nadingin na khutte hong zang un la thungetsak khawm ni. Topa Pasian, hih tanote tungah na hehpihna thupha hong kicingsak ta in. Nong kamciam om bangin hun nunung tak ciangin ah na tanu na tapate tungah ka kha ka sung ding hong ci Topa. Oh, na Kha Siangtho amaute tungah hong sung ta in. Na Kha Siangtho amaute tungah hong bua ta in. Oh, Topa Pasian, na Kha Siangtho amaute tungah hong bua ta in. Na kamciam Kha Siangtho amaute adingin Jesu min tawh ka muak uh hi. Halleluiah, Topa Pasian. Oh, hih tanote tungah na Kha Siangtho hong bua inla na sathau nilhna hong luangsak ta in. Pa Pasian, innkuan adingin ka mabante uh hi. Pawlpi adingin ka mabante uh hi. Minam adingin ka mabante uh hi Topa. Na sathau nilhna Topa tanote tungah hong tungsak ta in. Na Kha Siangtho hong bua inla, oh, mi lamdang hong suaksak ngiat ta in. Amaute kilamdang ngiat ta hen. Leitung mite lakah Topa mi lamdang hong suah ngiat nading un ah Kha Siangtho sathau nilhna, Kha Siangtho baptaina, Kha Siangtho nangmah ompihna tanote tungah hong tungsak ta in. Na kidawh lai vo, sianun thu ngetsak lai maw. Na kidawh lai vo. Amen. Halleluiah. Oh. All right, I'm gonna need my 10-year-olds to be brave 'cause I'm gonna ask for some other people to pray for, but I need your help. Can you help me? No tengin ah thungetsak ding hi ta, tu-in a dangte mate nong huh thei uh dia ci. Na huh thei uh dia leh midangte ading thungetsak kik sawn ding mate, huh thei ding mate. So there's no kid Holy Spirit. The same Holy Spirit that's in me is in you. Note hong lawng ding Kha Siangtho pen kei zong hong lawng, ka neu lai-a no ciah ka pak lai hong koih pen Kha Siangtho mah hi ci. So when you lay hands on someone to pray for them, that's the same power as when your pastor or myself or anyone else does. Tua ahih man naupang na hih uh hangin na khut uh zalh in ah mite tungah nga in ah thu na ngetsak uh tak ciangin ah tua a sem vangliatna pen pastor pa tung pan a luangkhia, keimah mah tung pan a luangkhia, tua vangliatna mah tawh a kibang hi ci. So you ready to pray for some people? Tua ahih manin ah mite midangte ading thu ngetsak ding hi hang ci. All right, 10-year-olds, can you come up here? Hong paito vo le, i tengah hong paito vo le. Lawmte ading thu ngetsak ding maw. Topa bek mitsuan ding, maizum lo ding, hi tengah kigual pei vo le. Beautiful. All right, I just want to ask for anyone in this place who has a burden for this country, this nation that you've been brought to, to see these people won for Jesus. Tuzan in ah khatvei hong dong nuam ing, ei teng lakah hih gam, hih leitang, hih minamte adingin ah ken burden, Pasian kiang pan ah sawlna ahih kei leh veina lainatna khat nei ing ci-in ah a nei i om zenzen leh tuate ading thu ngen nuam hi hang. This nation desperately needs more missionaries. Hih gam, hih leitang, hih minamte in ah Pasian thugen mi tampi tak kisam lai uh hi. So that's you, church. Tua ahih manin ah Pasian mite i mah bangin ah You are here in this nation to reach the people of this nation for Jesus Christ. Hih lai mun na tunna pen hih gam mi, hih minamte adingin ah Jesu thu a gen dingin ah Topa'n note hong tungsak ahi hi. So can I ask everyone in this place to stand to their feet? Hehpihtakin ah i dingto thei diam? And if that's you, if you have a burden on your heart, if you have a burden on your heart for the people of this country, to see them won for Jesus, Malaysia gam mite adingin ah kei tungtawnin khat bekbek Jesu kiangah kitunpih deh ci-in ah veina itna na neih leh hehpihtakin na khut hong lamto in ci. And if you're someone who, you know, you want to learn, especially if you want to learn the languages, Malay, Mandarin, Tamil, or if you already know them, I encourage you also to raise your hand. Hih gam tun zong khut na lam, khut hong lam dingte, tua lamsate hong na lam lai maw. Tuna khut a lam nuam i om a leh hih gam mite adingin Pasian kei lam khat teitei tawh hong zang hen. Malayu pau ahih kei leh Sen pau ahi zongin ah amau gam mite pau sinin ah tua tungtawnin ah Jesu itna thu gen ning ci-in ah a lunggulh i om leh hehpihtakin hong lam leuleu vo le ci. Awesome. All right, kids and my team as well. So you see all the people with their hands up? Ka team te hehpihtakin ah tua khut hong kilamte na mu hia, en phei vo le ci. I want you to go out and you're gonna lay your hand on their shoulder and you're gonna pray for them, for the Holy Spirit to fill them. A liangko tungah len ding ci-in ah Kha Siangtho muanna tawh thu ngetsakin ah va lawng ding hi teh ci maw. All right, church, be ready to receive. I kiging ta hia? Awesome. Let's go. Pai vo le, pai ni-in ah tua khut lamte tungah lungsim takpi tawh thu ngetsakna nei ding maw. Pai vo le. Let's go, let's go. Khut lamte na kidawh unla, naupangte tungtawn Kha Siangtho sathau nilhna hong luang thei lua hi. Topa na sepnop nak le sem thei, Kha Siangtho a sepnop nak le nak sep thei lua hi. Lungsim siangthote tungah Kha Siangtho a sepnop le hong sem ding hi. Um lah ken, muang lah ken, naupangte tungtawn Kha Siangtho neite laizangah hong vak ding a, Kha Siangtho in a nang sathau hong nilh ding hi. Hih gam mi leitangte adingin, minam tuamtuamte adingin na nuntakna hong lawng ding hi. Naupangte pai unla, khut lamte kiangah lungsim takpi tawh thu ngetsak un, pai un. Zum kei un. I Topa bek en ding uh teh, i sangte, mangpite va pai unla, na khutte hong ngah unla thu ngetsak un. Thu ngetsak un, thu ngetsak un. Naupangte va pai phei. Sianute zong hong pai ding a thu ngetsak ding uh hi. Siapate hong pai ding a thu ngetsak ding uh hi. Na khutte uh na lam unla, i Topa bek na mitsuan un. Tuzan a na lunggulhna, hih gam mite khat teitei kei hangin ah Jesu thu theih leh, ka naseppih, ka boss nu, ka manager nu, ka supervisor nu in ah, pa in ah, ka lawm ka gual ka seppihte in ah, ka anhuanpih ka mehkanpihte in, waiter ka seppihte in, Jesu thu kei tungtawn za hen la hotkhiatna ngah hen ci-in na lunggulh leh tu laitakin Kha Siangtho in eite laizangah na sem hi. Kha Siangtho in eite laizangah na sem hi, na kidawh in. Kha Siangtho bek na lunggulh inla na kidawh in. Naupangte zum het loin pai unla, sianu hong sawl mah bangin a thu ngetsak un. Sunday school naupangte pai phei unla thu ngetsak un. Pai phei unla thu ngetsak un. I Topa Kha Siangtho in eite laizang na sem hi. I Topa Kha Siangtho in eite laizang naupangte tungtawnin hong khoih ding, hong lawng ding hi. Naupangte tungtawnin nang tungah thu hong gen ding hi. Naupangte in zong Kha Siangtho muang kawmin ah, amaute liangko tungah, i nute, i pate, i ute tungah na khut hong nga unla thu hong etsak un. O rima kharama shilama khorima kharime. Kha Siangtho kote laizangah nang hong na sem na. O kote laizangah nang na sem lai ta in. Na mite hong khoih lai ta in, na mite hong lawng lai ta in. O na mite hong khoih in, hong hopih in. Naupangte khut le bante tungtawnin nong lawnna, nong khoihnate tuzan teci hong musak ta in. Na awte hong zasak ta in, ka bilte hong honsak ta in. Ka kha mitte hong takin honsak ta in. Nangmah mizatte hi ung, nangmah teeltuamte hi ung. Malaysia Topa kote deihna tawh a tung hi kei mah ung. Ahi zong Topa hih Malaysia ka tunna uh Topa nangmah deihna om leh, tuni khut lamto zihziah na tate tungah a thakin hong telsak ta in. Hong khoih ta in, hong lawng ta in, hong huau ta in, hong hopih ta in. O rima kharama shilama khorababa. O rima kharaba shila, na kidawh in. Kha Siangtho in eite laizang na sem hi. Kha Siangtho in eite laizang na sem hi. Kha Siangtho in eite laizang na sem hi. O rima kara. O rima maraba baraba. I sianute hong vak hi, na kidawh in. Kha Siangtho in hong khoih ding hi. Kha Siangtho letsongte na neih nop leh, Kha Siangtho letsongte na neih leh zong na kidawh in. Kam tuam na pau nuam hiam? Kha Siangtho letsongte la panpha mahmah Pasian tawh kizopna. Other tongue kam tuamte na zat nop leh, i siate in thu ngetsak ding hi, na lunggulhna om leh na khut na lam in. O rima kharama shirama khorime kherime. O Kha Siangtho kote laizangah hong kimu ta in. Amen. Pour out your Holy Spirit. Halleluiah. Na Kha Siangtho kote laizangah hong buai pa. Ko nang hong dangtak hi ung Topa. Ko nang hong dangtak hi ung. Sum le pai nei kei ung ei Topa. Pilna siamna nei kei ung ei Topa. Mi gam mi lian muan ding suan ding kuamah nei kei ung ei. UN card nangawn a nei lo tampi tak om ung ei Topa. Tuni-in na Kha Siangtho ka dangtak uh hi. Na Kha Siangtho kote laizangah hong bua in. Nong kamciam Kha Siangtho kote laizang bua ta in. A nung pen pan a mai pen dongah Topa na Kha Siangtho muak in. Oh, na khutte na lamto lai, na khutte lamto lai. I Topa hong kamciam a Kha Siangtho hi. Ngen un, a ngente in ngah ding a, a zongte mu ding a, a kiute kihon ding hi. Kha Siangtho ngen un, hong kipia ding Jesu in ci hi. Oh, Kha Siangtho sathau nilhna, Kha Siangtho nangmah biakte hangsanna, pilna, siamna, cimna. Oh, rima kha, rima kho, rima kha rama. Ka pilna uh na hi, ka siamna uh, Kha Siangtho. Ko muan dang nei kei ung, suan dang nei. Jesu aw, na Kha Siangtho hong ngen ung. Pa aw, na Kha Siangtho Jesu min tawh hong ngen ung ei. Khut lamin a dangtakte tawh na Kha hong bua ta in. Khut lamin a dangtak na tate tawh na Kha Siangtho hong bua ta in. Na Kha thupha teng pia ta in. Oh, rima ma, rima ma, rima ma, rima ma ma. Jerusalem pan Judea, Samaria, leimong dong keima tecite na ci hi. Oh, pour out your Holy Spirit. Na Kha kote laizang bua ta in. Hey, rima ba ba ba. Oh, rima, receive it. Kha Siangtho sang ta un. Kha Siangtho sang ta un. Amen, amen, amen. Kha Siangtho, hih lai munah nang hong dangtak ung ei. Ngun le khamte hong ngen kei ung ei. Suang manphate hong ngen kei ung ei. Hauhna, letna, pilna, siamnate hong ngen masa kei ung ei Topa. Na Kha hong ngen ung ei Topa. Na Kha hong ngen ung ei Topa. Pour out your Holy Spirit. Pour out your Holy Spirit. Pa, na Kha hong ngen ung ei. Pa, na Kha hong ngen ung ei. A dangtak leitang tungah tui ka sung ni hong ci Topa. Na Kha hong puak kik o Topa. Keugaw a bang ka nuntaknate uh Topa, na Kha hong puak kik o Topa. Pour out your Holy Spirit. Amen, amen, amen. Pasian in eite laizang hong ompih hi. Church, just lift your hands. I want to pray for you again. Just Na khutte uh na lamto vo le thungetna hong neihsak lai ding hi. Fire of God is falling. Thank you, God. Topa lungdam ung. God, we just pray for your blessing over this place. Topa na thupha hih lai munah kong ngen uh hi. God, we pray for your healing over this place. Topa natnate tungah damna kong ngen uh hi. God, that this would be the place that people come to seek the truth. Topa mite na thuman thutak hong zongin nangma kiang hong zuan uh hi. This would be the place that people find Jesus. Hih lai mun mite na Jesu tawh kimuhna mun hi ta hen. This will be the place where people find hope. Mite in hih lai munah Jesu nang hong muhna mun hi ta hen. This will be the place that people find life. Mite in hih lai munah nuntakna taktak a muhna mun hi ta hen. God, we just declare this is the place where people will be set free. Mite in hih lai munah suahtakna ngahna mun hi ta hen. Set free from every demonic oppression over their life. Khuailak khaninte i khihcipna sepna panin a suahtakna ngahna mun hi ta hen. Thank you, Jesus. Jesu. Thank you, Jesus, that you are sending this church out. Topa lungdam ung, hih pawlpi na sawlkhiat manin ah. Lord, that the Hindus, the Muslims, the Buddhists, all the other faiths will come to know Jesus. Muslimte, Buddhate a kipanin ah Topa nangma kiangah hong zuanin nangmah hong zuan ta uh hen. God, that your house will be filled to overflowing. Na biakinn Topa mite tawh kidim ngiat ta hen. And God, that you would empower your people. Na mite thahatsak ta in. Strengthen your people. Na mite thahatsak ta in. Surround your people with your protection. Na mite na ompihna tawh kembit ta in. Equip them for the days ahead. Na mite hong pai lai ding hunte ah ompih ta in. In Jesus' mighty name. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. I'm finished, but can everybody thank your amazing pastor for his translation? Thank you. Thank you. Worship team teng ka tawn la, minute 5 khawng tua la sa lai ni maw? Tua ciang thungetna tawh khawm ni maw? Kha Siangtho mu tawh hun tomcik pia lai ni maw? Kha Siangtho in hih bang hun manpha ngahsak ding haksa hi. I sianu hiah, i sianu Lian zong, i siapa'n gen hi. Tungtuang a pai lai in ah naupangte tawh khut nga in ah kamtuam pau ziahziah ci mawk hi. Lian, I just want to acknowledge you. We will just sing one worship song and one more prayer for those who want to speak other tongue. Let them I siapa'n a teci hong pang in ah, i sianu tungtuang a pai lai in ah, naupangte tawh kha kibua in ah, a lamdang kamtuam bang hong pau ziahziah, lamdang ka sa lua ci ahi ve. Tuzan Kha Siangtho in ka tuah ngei vet loh, ka neih ngei vet loh, a man nasepna, a thuphate kei tungah hong tung hen, a ci a lunggulh i om leh maw? Worship team ten hih phatna la a sak sung un ah, a mai-ah hong pai un la, thu ngetsak ding uh hi. Kha Siangtho thupha ngen un, a ngenten ngah ding ci hi. I nget ding pen Kha Siangtho hi a, thupha hi. Hehpihtakin ah, a mai-ah tua la sak sungin hong pai un la. Kha thupha kisam in ci ve. Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho thupha kisam in te a mai-ah hong pai un la. Amau thu ngetsak ding uh hi. Oh, rima Jesu pahtawi khawm ni. Jesu aw, kote laizang hong lian bel in aw. Oh, receive it in the mighty name of Jesus. Oh, we decree and declare in the mighty name of Jesus. We decree and declare. Damna Jesu tawh i pulak hi. Vangliatna Jesu tawh i pulak hi. Amen. Amen. Oh. Hallelujah. Amen. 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 Yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours Amen. is the Hallelujah. power, yours Jesus. is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Amen. And yours is the kingdom, yours Jesu kote lai sang pa lai. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Amen. Is the kingdom, Amen. Hallelujah. is the power, I khut siangthote lamdong Topa bia khawm ni. Raise your hand and worship Him. He's worthy. Amah kilawm hi. Jesu kilawm hi. Amen. Hallelujah. is the glory forever. Amen. Amen. Tua Kha Siangtho khut bengin pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Eite laizang nasem Kha Siangtho in pahtawina ngah ta hen. Amen. Amen. Tuzan ah Topa hong lawnna, hong khoihna, Kha Siangtho nang tungah hong kibuakna, Topa in a vangliatna tawh sermon na zakna om bangin ama deihna, ama hong sapna, ama calling na tangtunsakna Topa in hong sak ngiat ta hen. Khut bengin kipsak khawm ziahziah ni ei guai. Halleluiah. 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 Lungdam ko ning ei leh. Topa lungdam ung. Kote leltak hong khoih nuamin, kote leltak hong lawng nuamin, kote leltak hong hopih nuam Kha Siangtho na tungah lungdamna kong ko hi. Tuzanin na nasemnu Pastor Ashley zangin ah thu nong gen a, na Kha Siangtho naupangte tung le nupi papi nungak tangvalte tawh nong buak manin ngun le kham tawh kilei thei lo hih hamphatna ka ngah khak man Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Sia Sian Thang ahi zongin ah, Lian ahi zongin Ashley te thupha hong piaksak ta in. Zingtak ciangin a tentan a kah nadingte uh zong a lamdang zaw Kha Siangtho vangliatna tawh hong tuamsak ta in. A lawmteng uh thupha hong piaksak ta in. Aw Sia ciah kik uh tak ciang note tawh vangliatna hong tung ding a, Jerusalem pan Judea, Samaria, leimong dongin keima teci nong cih nong kamciam amaute tawh tangtung ta hen. Amaute tung panin tuzan ka ngah uh kha thuphate hangin ko ZCA pawlpi mimal khat kimte zong na vangliatna a ngah na tate mimal khat kim hong hisak ta in. Jerusalem pan Judea, Samaria, leimong dongin na tecite ka suahna uh tuzan hamphatna ka ngah uh kha thuphate a thakin ah Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa na hi ta hen ci. Ka Topa Jesu min suang lungdam kong na hehpihna phatin nang hong bia in nang kong phat khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen, amen.